Wawarongozao waudjuwao. Ngono Mnyezi Mungu harumwa Kur'ani, yapvo yakausise Kur'ani ho wamakano ukaidi wakanuo. Hamba hindri, أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. Ewa maka kamtsuangaliye heli Mnyezi Mungu yaumba ze ngamia, zilo ho matsoni hanyu. وإلى الجبال كيف نصبت. Eka mtsuangaliye heli milima Mnyezi Mungu yayimisa. وإلى الأرض كيف سطحت. Eka mtsuone heli Mnyezi Mungu yanyongowa she pvandre sha ntsi. Enge pvale Kur'ani kausa Komori kadjadjo vumbwa ngamia. Kadjadjo amba uka أفلا ينظرون إلى الإبل. Ridjulaonda. Bese hadjo amba ukaya أفلا ينظرون إلى الكرتالة. Kwa iyo ndiyo riloniyo. Idhan, ikaya, apvo mrongozo wanashe wangu, matalabatul ilm, niwarongoze ukaya, wo udjo ukana haki mahala, waibaliye haki iyo hende hundro adji yapvo pvwa mwaha. E khutuba wadjo ifanya, mdji wele dju wa safarini. Yo tsi aibu, mndru atsidjo hausi ubure. Enge huyo udja Ubadjanani au Mtsangani, zila wamba hula ndizo udjo uzambe hunu. Efuso no kwa ndo walo ho kwana helewa. Kweli au tsi kweli? Kwana helewa, hena wandru ngwaone lugha yahao, tsiparo ka iko dju sha ntsudjua hula ndahu. Tsi ndo ishiya ukaya leo ngapvo hawatsa ile ikao yona madzina mayili. Yaani yona fasiri mbili. Ekaya mbwani mrudi ngo hendo baharini, wo upepvo. Sha ikaya mbwani mdru mwele dju, yo amani. Ngamdjuwa we lugha iyo? Wo hamba mlendje. Leo ngapvo mlendje. Ekawo mlendje wambwa ni mlozi, wo upepvo wa pewu. Kweli au tsi kweli? Ba ngapvo walo pvanu. Sha eka mlendje wambwa ni mdru mmandza, iyo amani, mdru kudjo djo uha mnazi. Kana utsuhwa. Apvo nge ngammonao hena mahala hone zambwao, yo nde mana Mnyezi Mungu yakahamba uka ye nde ulona, haka riremeye mifano, hoka ye nde uridjuo sontsi pia, yadjuao izo ridjuao, nizo ritso udjua, haizo ngurifanyiyo mfano harambiyo uka hindri, ضرب الله مثلا, Mnyezi Mungu ngumfanyiyoni mfano, عبدا مملوكا, mtrwana, mrumwa, yamilikiwa ne mfaume wahe, لا يقدر على شيء, sha ye tsololo. Ona, ngeye mtrwana, irudi tsena, yeka nadjuwao, sha ye mba tsololo. ومن رزقناه منا رزقا حسنا. Rimfanise ye mdru uwo mtrwana, utsina zidjuwao, rimfanise ne mdru ikao Mnyezi Mungu hamruzukiya riziki yindji, فهو ينفق منه سرا وجهرا. Woyi yaruzukiwe riziki yindji, tsi bahi yapvo nge mungwana, ngwirumiyo riziki yindji iyo, ha ubwandaya yanike uwo yandzo yambwandazize, hoka hena mdru ye tsitsoni kwa hauoneha. Ngapvo mdru ikao eka ndo andza uonese uka ngo mbomba hindru apvo humpwasheo. Ngapvo mdru ikao eka humnika, wandru waono apvo fanya ndro hoka pvo kautsongeza wasaa wa ushenkeze. Ye swadaka ndjema kweli nde ya bwandaya. Naam. Ba Mtrume harambiya ukaya ye swadaka, eka huitowa ho mhono mume, ye ulo upande mhono mshe, yatsizidjuwe. Kweli, sha eka ngotowa swadaka ya msihiri randzo riwahe, ye ngo bwandazo au ngo upvenuo. Eka irinda ipvi kwezi. Ndo upvenuwa ilo wasaya wa ushenkeze. Yapvo esa iyo ngiyo na faida. Idhani ye mdru woyi nge mungwana, harudi tsena Mnyezi Mungu hamruzukiya nafasi ya maesha, iyo nde maana riziki. ينفق منه, ngurumiyo harumwa ye riziki yo Mnyezi Mngu yamruzukiyayo, سرا, ha ubwandaya, ubwandayo, hapvo yatsohandza wao yawanikao wadjulwa, ha uwastehi, وجهرا, nguirumiyo tsena ha upvenuwa ekaya ye unikiwa stahiki, wandru wazidjuwe. هل يستوون, e wandru wanu wo waili wo sawa? Ye mtrwana pvutsina azidjuwao, pvutsina alonisho. Ne mungwana Mngu yamba, yarumiyao, yanikao wandru ha usiri na upvenuwa. Ye ngwao sawa? Kwatsi sawa. Haizo randzi ye akili ya mwanadamu ngedjo upveza yambe uka, kwatsi sawa, yo nde mana Mnyezi Mngu amba, الحمد لله. Hapvulihana na swifa mbongofu Mnyezi Mngu. الحمد لله. Mnyezi Mngu ye nde mwinyi ze swifa nyitukufu zontsi piya. بل أكثرهم لا يعلمون. بل huna, ikaudja idje ifanye istidraki yambe uka لكن أكثرهم لا يعلمون. Wendji waho wanadamu, kwatsudjuwa ukaya Mnyezi Mngu ye kadjufanisiwa na hindru. Uka iho ndiho hakandza ripvehe. وضرب الله مثلا رجلين. Mnyezi Mngu tsena ngudjo arifanyiye mfano wa wandru waili. أحدهما, ye mdzima oharumwa wandru waili wao, أبكم, ye pundu. Ngapvo mna décalage ulio harumwa pundu na bubu. Ngapvo décalage. Pundu ye karongowa keshiya. Sha idjo kiri bubu ke hwishiya. Sha katsudjuwa yarongowa. Yo tsi ndzima. Bahi wayi Mnyezi Mngu arambiya ongwambo ka, وضرب الله مثلا, Mnyezi Mngu ngurifanyiyo mfano wa saya, رجلين, wa wandru waili, أحدهما أبكم, ye mdzima oharumwa wo waili ye pundu, لا يقدر على شيء, tsi bahi yapvo alo pundu, ye kana azidjuwao, katsina adjo ushinda afanye. وهو كل على مولاه. Haizo, randzi ye pundu, katsina adjo ushinda afanye, apvo ye nanga hosoni mola mwinyiye, arendeha nanga. Labda mndru mwele djuha mada mi katsudjuwa nanga iyo ye ndini. Iyo ngoirumwa ndaho. Yo waidjuhao ndo wa manga. Ukapvala pvona midjika wo kwandza mndru ambe mlozi. Apvo nge ka mndru ngutawa atsambe iyo watsidjuha usiu mndru amba mmanga. Randzi hena usiku yetso upashiya. Ewo tsi mmanga kwezi, zama mdjokanga walo pvanu watsodjuha usiu. Tayib. Emana nadjwa ilugha iyo, ka mndru amba mmanga yende tsidoka imidji iyo. Ehe. Wo kwamba mlozi mdjini iyo, wamba ndo wa manga. Okako ushindo baye. Aya. وضرب الله مثلا رجلين. Mnyezi Mngu ngurifanyiyo mfano wa wandru waili. أحدهما أبكم, ye mdzima oharumwa wo waili ye pundu. لا يقدر على شيء, tsi bahi yapvo alo pundu ye kana adjo ushinda afanye. وهو كل على مولاه. Esa iyo wiyo, ngarimuhundrao ho upundu, na pvo yatsona yadjuwao yazifanye, yapvo ye nanga hosoni mola mwinyiye. Hena atsodjo fanyiwa kazina ufanyiha. أينما يوجهه, hena upande mndru adjo humbeha, لا يأت بخير, kana uparo dja na ndjema. Hapvo yalo pundu, yatsona yadjuwao. We mndru maende ya hauliye ngutsodjo ipuliliya. Oka katsudjuwa mndru ufanyadje. We mndru mahwasaya, kana uzidjuwa, kana udjuwa ezo mndru afanyao. Idhani yapvo arende hukaya, لا يأت بخير, katsina kheri adjo uparo rwayadje. هل يستوي هو, e uwo, e mwanadamu pundu uwo. Utsina adjuwao, yalona nga hosoni mwo wenyiye, hena adjo hupvehwa kapvatsi heri yadjo ubala yadje, yeye mndru uwo ngudjo kaye sawa. ومن يأمر بالعدل, ndene mndru ikao ngena akili, ngena ilmu, ngena fasaha, ngena yadjuwao, tsi bahi ngu amrisho ndjema na uhara zambi, ngwadjo uka sawa? Edjawabu, kwana uka sawa. Tayib, ya Waislamu watukufu. Nike hama pvanu ngasi Maka. Apvaha. Narifanye hama ngasi iho riwabiye uwa Maka. Wahara udunga Mnyezi Mungu. Wahara udunga Mtrume. Ye wadofanya. Wakana masinamu 300 na mengo mindji. Odo wa Mnyezi Mungu wahao, apvo ngapvo hena dahoni litsoka na Mnyezi Mungu. Mndru ngutswenda nkunini, hahundru mna abwe yadjipvwaniye, hamrwaha hadjamba, randzi leo ide mngwe wahatru. Pvao wandru wakiri. Wenda kantsi ngwadingo ulila usoni mwa abwe laralwa ni mndru yala nkunini. Arola Mnyezi Mungu. Hata mwiso, ika watsindze ngamia ngwalao, au ye mbe ngwalao, au le gondzi au ye mbuzi, wo ule nyama, warenge edamu wapvaha Mnyezi Mungu. Warenge lefu wapvaha Mnyezi Mungu. Ye Mnyezi Mungu yapvaha damu na fu ye ukala ntsizwani ndri, ndizo, ndazila zidje wiri. Bahi Mnyezi Mungu akauwarongoza hawambiyo kaya, إن الذين تعبدون من دون الله, Mnyezi Mungu mwabudu wo itso nde wa kweli bo wa Maka, لن يخلقوا ذبابا. Kwadjadjo shinda ika wende pvadzima uwa Mnyezi Mungu wao wontsi pia waumbe ndzi. Ndzima, kwadjadjo shinda waiumbe. وإن يسلبهم الذباب شيئا. Nane kaye ndzi wakantsi wapvohomba hindru, لا يستنقذوه منه, kwana ushinda wairedjeze mba hindru wapvohwa ni ndzi. ضعف الطالب, yetsi hindru ye utsahwa ziyo ni ndzi. والمطلوب, ani ye ndzi itsahawe Mnyezi Mungu wo iziyo, yetsi hindru, nane Mnyezi Mungu utsahwa ziyo ni ndzi ko hindru. Ehe, yo nde maana Mnyezi Mungu hadjo harambia uka, هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل. Yeye mndru abudu Mnyezi Mungu djuwo, utsudjo shinda aredjeze haki yapvohwa ni ndzi. Na kapvatsi hindru ilemevu raha niyo, yeye mndru uwo ngarilodjo ahumlidzanyisa ke ye hama Mnyezi Mungu. Kena uparo kiri riwalindzanyise, hoka Mnyezi Mungu, ye nde yaumba hata le bwe ilo laabudulwao. Ye nde yaumba hata e mbuzi yatsindzwa ye damu yarengwa yapvahwa. Ye nde yaumba ye ndzi yendo yakentsi yapvo yetsahe kuti. Apvo nge yapvo karina udjo ulindzanyisa sinamu na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde maana yarambia, ومن يأمر بالعدل. Ye ngaridjo udjo arilindzanyise le bubu. Yatsona adjuwao, na nga hosoni mwo wenyi, ko yadjo upvehwa yadjo udja na kheri, ngaridjo udjo arimfanise sawa na mndru ikao, يأمر بالعدل, ngu amrisho uadilifu. Neka mndru ngu amrisho uadilifu, apvo ngu amrisho ze ndjema, apvo ngu harazo ze mbi, وهو على صراط مستقيم. Tsi bahi, yapvo ya amrishao ndjema, yapvo ya harazao mbi, nge udjuo mwe dini ya kweli. Au, ye nde udjuo izo arendao, Subhanahu wa Ta'ala, hapvo rifasiri uka pvanu, wo rimvumbuo pvanu, Allahu Jalla Jalal. ولله, Kiarabu, kedjeheliyo. ولله, yo ya Mungu. Ike djadjo kiri rambe shahe randzi nge rambe mwinyisho. Djodjo rambe uke hindri, غيب السماوات والأرض لله. Ridjodjo. Sha ika ramba, tsamba ridjodjo apvo sa yoyo tsi Kur'ani, yo lugha ya Kiarabu. E Kur'ani idja Kiarabu, sha intsi Kiarabu, inde lugha ya Mungu. Na mdje riredjeyi harumwa aya ilo harumwa sura ikao heni usiku sihu msoma kadozi ndjo swalani. nde Fatiha. Mnyezi Mngu hamba, إياك نعبد، إياك نعبد وإياك نستعين. Eki lugha, ika ubidi rambe ndri, نعبد إياك ونستعين إياك. Hukaya, ngamdedje imba pvo wadjuwao Kifarantsa, nambe ukaya, ye harumwa phrase ila mwambao verbal. Eshitrende nde sujet au nde complément? Nde sujet hau. Eza bari nde Mnyezi Mngu akautrendeze complément harumwa ye aya yinu. إياك نعبد. Hoka Mnyezi Mngu katsuandza rimwabudu ndaye na ya wasaya. Nenge ramba نعبد إياك, ngarihuabudu wo, idjo kiri rimwabudu, sha mndru ake namna shibaruwa wa djioni. Ha? Eke idjo kiri mndru yaka hazini, sha nge namna hazi wa mkarakara, ika halawa hazini. Idjo kiri, idha Mnyezi Mngu katsuandza rike na mkarakara wa ibada, ngutsuandza rimwabudu aye she, yo nde maana yakautrendeza ambe, إياك, ndawe bahi, نعبد, ndo rihuabuduo, وإياك, na ndawe bahi, نستعين, ndo rutsahao msaada. Sha nge rifanye kinyume, ramba نعبد إياك, ngarihuabudu we, idjo kiri ke ngapvo wasa uabudulwa. Inge ramba ukaya نستعين إياك, bese ridjo kaya ngaritsaho msaada na wasaya na apvo rishoho. Inge rendo tsaha msaada na itso Mngu ulo na hindru, apvo ridjo ka rishoho, tsena ne nkomo. Ewa ne masunzu tsena, uwo pvahe, uhaongwa ono joto. Subhanallah. ولله غيب السماوات والأرض. Zo za Mnyezi Mngu. Eza bwandaya ho mbinguni, waye she Mngu ye nde mwinyi zo uzidjuo, ye nde yaziumba, ye nde udjuo waye she ye nde yaumba, ye nde umiliki ezilo harumwa ezi pvandre za ntsi. وما أمر الساعة. E hadisi yahusu wo mdjo wahe ntsu ya kiyama, wo mdjo wahe ntsu ya kiyama, ketsina udziro, إلا كلمح البصر, hosoni mwa Mngu, yo sawa, wo wakati idjo kahudja, esa Mnyezi Mngu andzao, ngedjo hudja كلمح البصر, sawa sawa no upvenyo wa djuno wa mbwani. Hama mndru yapvenya. Yo karina udiriki. Eri djandi, si rilo pvanu. Ridja hale, emndru adjo pvenya nkadonga, randze ntsu nazalwa. E kiyama idja au raha? Raha. Sha, ngasina usiku ili rirenge mfano. Usiku ridjo kahenda raundjiliwa, wambwao yaumul qiyama. Sisi ngaridjuwao yaumu ishwendi, izo saa 24. Yewo usiku wo Mnyezi Mngu hamba wo bana hindri. ألف سنة مما تعدون. Usiku wa kiyama, est égal maha 1000. Harumwa emaha mwazao. Kapvana uhalwa ziri, namfahamu. Muhimu yo nde maana yambwa yaumul qiyama, kayidjambwa yaumul julus. Kapvatsi ziri. Samahani, Monsieur le Président wahe Assemblée, hata madéputé. Kwana uhalwa ziri. Hata maulama, tsishiye ikapvo ngo ndipvo. Hata maulama ukwana uhaliwa ziri wandru wontsi piya kwatsi ngodjo himisiwa mbwibwi. Haya, sha Mnyezi Mngu hawaza ukaya, wo usiku. Idha Mnyezi Mngu ngurambiyo pvanu apvaha ukaya, وما أمر الساعة, kayidjakaya wo mdjo wahe ntsu ya kiyama, hosoni mwa Mnyezi Mngu, إلا كلمح البصر, illa ndele pvandza sawa no mbenyo wahe nkopve ya djune ya mbwani, أو هو أقرب. أو هنا بمعنى بل هو أقرب. بل هو أقرب. Karibu raha na ho pvenya. Entsu ya kiyama ngedjo hudja. Yapvo izo karibu ho raha no pvenya hosoni mwa Mnyezi Mungu. Tsi ndami nawe, ndo usoni mwahe yeye, hoka, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن. Ndo tsoamba uka bo ndrongoo nandzao nazifanyihe, pvazo apvo zisa zirende, zisa zifanyiha, فيكون. Ngasina alama zindji ya uonese kudura ya Mnyezi Mungu. Zindji. Naritsoneza hatru sisi. Ba Mnyezi Mungu harambia djao: سنريهم آياتنا في الآفاق. Ngaridjo honeso wanadamu zi alama zahoye kudura yahatru, Mnyezi Mungu nde yahamba. Ngaridjo uonesa zi alama zahe kudura ya Mnyezi Mungu في الآفاق, zilio harumwa ya environnement. وفي أنفسهم, ngaridjo uonesa ze alama zahe kudura ya Mnyezi Mungu zilo harumwa wo mpangishiho waho wanadamu wao wao. Bo mwanama Isilamu, ngapvo mndru yapvona hanywani hodja hunu duniani. Ngapvo yahayi manyo. Ena mwana yadjo zalwa na manyo. Yawo masadaka. Hadjo remwa masadaka hata yafe. Oka, le daho ilo lidjoka harumwa mswiba ba, mwana hatru haza mwana yaha manyo. Owagangi wadjoka harumwa entsi inu, wadjo lamba hindri. Sha ye mwana ye kabala ye matso. Ye uyabaliyo hudja, ye kabaliye mashishiyo, ye uyabaliya, ye kabaliye embuwa, ye ubaliya, ye kabaliye hanywa ya bulwa, ye ubaliya. Engapvo hindru harumwa ezungo za mwanadamu compliqué raha ne matso? Ngapvo kwezi? Eye akaza hula ho hidzani, في ظلمات ثلاث. Harumwa zidza ziraru, nde she hidza shahe mba ya mdzadze, ne le saha lahe mwana yatrilwa, ne she hidza shahe asatsi djimndru amba bassin. Allahu aalam. Ye uhidzani ho yakahenda yakaze matso ndo Allah. Ngapvo wandru wakao harengwa wa ma athée. Hari kwatsukiruka ngapvo Mungu. Esa pvo iko dju, Ikoni. Wende waone ngalawa yadjihohora, yadjisisombwa. Idjo kiri. Pvona ngalawa yadjitsimba, yadjiwadja, yadjikaza ndrubi, yadjisindiha yendo baharini, yenye. Uwendza akili wamba uka indri, الصنع يدل على الصانع. Eza fanyiwa, yo nde dalili yahe yazifanya. Kwezi, sasi ngaso msirini wo assemblée. Naridjuse matso. Engaridjo hamba wandru wakaufanya hazi yinu wo udjuwa wo kwa wadji. Erika pvanu. Mi ngamdjuwa hata izo wakanizo, nondja ka pvanu. Wandru wakaufanya hazi, surtout ndo ma charpentier wakana msimani. Wakana nyendo. Wakana misumari. Wakana metera. Wakana makarito. Wakana maserejwa. Izo tsizidjulanda. Heza fanyiwa, tsidjuwa izo wakanizo wakaufanya. Idhan, randzi rifanyiwa lazima ridjuwe uka ngapvo yarifanya. Yeye ndo ndo Allah. Wala matswi ko wandru wambo kapvatsi Mungu. Sha tswi, ye udjuwa hendo mbinguni. Ye udjuwa, ha? Iza bari, wamwambo ke maingu katsi hula dju. Eyo na akili. Eba. Tayib. ولله غيب السماوات والأرض. Milki ya Mnyezi Mungu, eza bwandaya ho mbinguni, neza bwandaya oharumwa she pvandre sha ntsi. E uzidjuo waye she, Mnyezi Mungu. E amba ndo. Ndaye mwinyi, tayib. Nareme mna ntereya. Ye wala wandru wadingo udje hantsi uka, udjuwa wangaliye ndola inu, eka ngedjo uka na ndzaya. Warenge mamtsanga waitremaya. Oh, oh. Pvatsu rindja uhara ba, wa ba. Unu wendri, pvanu hono endrini ho Mtsangani, ho mdru uliwa nayi. Subhanallah. Asha nde paro yenda sha. Walillah. Manze kabo ni Paris. ولله غيب السماوات والأرض. Yo milki ya Mnyezi Mngu, eza bwandaya ho mbinguni, neza bwandaya oharumwa she pvandre sha ntsi. وما أمر الساعة إلا كلمح البصر. Ze ndrongoo zahusu wo mdjo wahe ntsu ya kiyama, kazina urenga pvandza ila ndele pvandza la ho upvenya wa djuno wa mbwani, أو هو أقرب. Karibu raha na yapvo. إن الله, hoka Mnyezi Mngu. إن الله, hoka hakika Mnyezi Mngu. Eka mndru hamba hakika, apvo ngiyo hama mndru halapva hawo. Apvo hama mndru halapva. Eka Mnyezi Mngu yende wambo hakika Mnyezi Mngu. Ye hadjo amba ndrongoo riharaye no si Waislamu. Kapvatsi yadjo amba riharaye, sha imana akahamba inna, itiye harufu ya usitsindia, ho wakaidi. Yambe ukaindi, hakika Mnyezi Mngu على كل شيء قدير. Hena ndrongoo zontsi piya yetsoshinda. Hena ndrongoo piya Mnyezi Mngu yetsoshinda. Ngariwonao zindji yashinda. Naritsoangalia ze mbingu, harambiya oharumwa Suratil Mulk, ukaya rifanye. Nsome awwal Suratil Mulk ya akhi. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا. Mnyezi Mngu ikao haumbu mbingu mfukare za daraja na daraja. ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. Kuna uparo ona, besha ukaza microscope, kuna uparo ona mbapvi hanu ikao kapvadjadja nivo harumwa le mbingu la Mnyezi Mngu. Wala kuna uparo ona pvanu pvasi ha ufa randzi ntsu lafanyiwa. Na ze nyumba za bomeri zipvuha piya. Izo zifanywa nyumeni hata ngapvo waka. Ze nyumba zafanyiwa ni mkolo hunu zisaza ndiso sanyifa, bahi le mbingu la Mnyezi Mngu kuna uhundra ufa, hata hatoreya hamba فارجع البصر هل ترى من فطور. Tsorudi tsena uredjeze matso wangaliye ndro. Esheleka kudjaka wawahi watowe marongo. هل ترى من فطور. Engodjona suha. Idhani yapvo Mnyezi Mngu lazima arambiyo ka إن الله على كل شيء قدير. Mnyezi Mngu hena ndrongoo yandzao ye ushinda. Apvo nge yapvo randzi hena yandzao ye ushinda, entsu ya kiyama ngedjo hudja. Pvala, eho fanya extrait ya nyumeni. No ufanye photocopie. Enziro ndayi? Nde ya nyumeni hau? Nde ya nyumeni. Hoka pvale photocopie kapvatsi za nyumeni, ila mashini tsi ngo photocopie zandzihwa oharumwa ya nyumeni. Bahi pvanu, randzi Mnyezi Mngu ashinda ariumbu karidjakaya, yapvo yo original ndiyo. Ngaridjoka udja rifanyiwa photocopie. Na apvo yeye ngena isho adjoka ufanya ngena original haitiya oharumwa clé. Harumwa mnashiyo rasomesiwa yapvo raka watoto, harumwa Zubadul Fiqhi rambiwa djao. الجسم يبلى غير عجب الذنب. Eziungo za mwanadamu zontsi zo uwola, ba nde mnashiba utsungo ya hau harumwa eshiuno sha mwanadamu. Emnashiba uwo yeka wolo, wo nde djoka urudi tsena afanyiwa ekopi. Emnashiba ewa hangu nge ngutsungo djo baki, ewa haho ngutsungo djo baki, yapvo inu kena utrawa, yepvanda mwana wo ina kazi wa epvanu. Ndiyo wiyo yotsorudi tsena iredjei. Kapvatsi mba mdanganyiho, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe. Ye mndru ikao yeka wolo, yeka hafu. وما شهيد باليا ولا نبي. Mndru yafa shahidi yeka wolo. Apvo ngere nde rundru wo pvanu Sayyidina Abu Bakr ni-Siddiq yalala, ritsodjo mhundra intact. Ndeheli yatsoka. Pvatsuze ngere ndo enda raundruwe mtrume. Pvamdjuwa ukaya mtrume ndo hibwa. Mzidjuwa hao? Tamam. Mtrume usiku hendo hibwa. Pvoke Mayahudi wafanya, wandisa utsimba ngama, randzi Hozimu, randzi Mathalani, randzi Mitsamihuli udja hata Moroni, iho ndiho mtrume yadzishiwa, wafanya, wapvire Hozimu iho, waheyo pvanu mtrume yadzishiwa, wadje wamrenge, hapvo waamini uka yeka wolo. Waamini. Ye wadjulwadje, mndru atsolala ono tabiri, ukaya mtrume ngondo yarengwa, yo ndo pvanu pvakautilwa ze béton armé ze pvande zontsi, ro pvontsi, ro mabavuni hontsi, rapvo dju pvatilwa ze béton armé ikao, kapvatsi namna ya mzinga yadjo shinda ipasuwe béton iyo. Hauhifadhi mtrume, swallallahu alayhi wa sallam. Tayib. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Mnyezi Mungu tabaraka wa taala hamtowani bo wanadamu harumwa ze mba zaho wadzadze hanyu, لا تعلمون شيئا. Kapvatsi mwaka udjuwa horoha ho mbani udja hunu duniani. Kapvatsi mwaka udjuwa. Kapvatsi. Baada ya rizalwa rilawa harumwa ze mba zaho warizaya, ridja hunu duniani kapvatsi raka udjuwa. وجعل لكم السمع. Sha Mnyezi Mungu hamkazani mashishiyo. والأبصار, hamkazani matso. والأفئدة, hamtriyani akili. Za barindi nde ze ndraru zinu bahi nde zavumbulwa. Ezo ndizo Mungu yatsorifanyia bahi. Tsi ndizo bahi. Eza barindi ni Mnyezi Mungu yamba uka riroha ho mbani ho warizaya kapvatsi raka udjuwa. Sha harikaza mashishiyo, harikaza matso, haritriya akili, hoka izo nde zidjoka utsongeza ridjuwe zila ratsuka udjuwa. Sheka ndo kaya rikazwa zindji, rikazwa mihono, rikazwa mindru, rikazwa, tsina ushindani wa ze zindru rakaziwa, esho ratsukaziwa ndri. Kapvatsi ratsukaziwa, sha ye mndru yatsudjoka na matso, yatsudjoka na mashishiyo, yatsudjoka na akili, yadjwambwa ye fundi. Adjo parwa parwa fundi, ewo fundi wendri. Fundi utsuishiya, apvo kadja paro ishiya. Fundi utsuona, apvo kadja paro ona. Fundi utsina hata mba akili, ye wadjo kaya fundi worenda, bese wotowa hasara. Okapvala tsuiye kakura. Izo kweli? Daba kakura. Tso Dominika. Tayib. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم. Mnyezi Mungu hamtowani oharumwa ze mba zaho wadzadze hanyu. لا تعلمون شيئا. Kapvatsi mdjuwao. Kapvatsi mwaka udjuwa. وجعل لكم السمع. Mnyezi Mungu hamkazani matso, samahani, hamkazani mashishiyo. والأبصار, hamkazani matso. والأفئدة, hamtriyani akili. لعلكم تشكرون. Ha utaraji uka ngamdjo shukuriya Mnyezi Mungu yamfanyiyani izo. Alhamdulillah. Hoka, enge tsi nde yarikaze mashishiyo karidjadjoka nayo. Yeridjo yondronda. Karidjadjo yahundra. Enge tsi nde yarikaze matso. Pvanu ye madokteri wodjo ufanya, wapvonesa mndru ulo ne matso yalo mawade. Sha wo kwadju créer matso wowo wakaze mndru. Bahi ye nde yatsahe matso yadja yarikaziza, yarikaziza ne mashishiyo yaritriya ne akili, haka uzifanya ili rirende, لعلكم تشكرون, ha utaraji ukaya ntsike dahobi. Nyi udjuwa dahobi? Daho bidele daho mndru yaenda yaundra ngapvo nyamvi ya guzi. Dahoni iho, mndru yafanya ze tartibati le guzi lila ladjuha, watsuzi djuwa. Kwadja zishukuriya. Bahi, randzi lo bi ngodjo shukuru wambe uka enge tsi nda mi mdjomba hanyu adjo kange yapvo. Yapvo emana waza manda pvo watsuzi shukuriya. Sha nge waka wazishukuriya, hauko mbaba. Nge waka wazishukuriya, kudjedjo paro zamba. Apvo nge yapvo, izo tsika uzisha na mndru mbaba Mngazidja, yado parwa mzali wa Abdallah, Mngu namrehemu. Hamba ukari le daho bi, lona swifa mbili. Ndilo mndru yahamba izo yarenda. Ne le daho mndru yameya isho yarwawo. Eka umeya isho warwawa, apvo kweli lo daho bi. Wendo ndze mwa mdji urwa ndrovi na nazi hudja. Ishe na mhogo. Wendo harumwa ya dhuhuri hudja hundru ye mbambwa. Ha? Baka mdja pamba indro honu. Akarira pia kabadja kamba ireo. Iha tendro vinarwawa, ya kudja meya. Ilo daho bi kweli. Ilo daho bi. Mnaripwenesha risha hema laho yayo. Tayib. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء. Ewu wanadamu, kwadjaona omono ruzisiwao tsi ndo mmono worumbwa imatso. Sha omono ruzisiwao kaye karidjaona si wanadamu, heli Mnyezi Mungu yadhalilisha. Ngamibambao hao. Zenuni. Wakabamba wo uhamba nyunyi? Uhamba nuni? Sha nge pvanga simbude tsidjo hamba nyunyi. Ewu wanadamu kamdjaona heli Mnyezi Mungu yadhalilisha zenuni. في جو السماء, oharumwa ye hawa yo mbinguni zenda we heli zandzao haweuha. Kamdjaona. Ye uwo mmono wahe matso kamdru ado angalia, au uwo mmono wa fikira, ndo ruzisiwao. Uwo mmono wo fikiri ukaya, subhanallah, yatsushinda na ufanya nuni, tsina uduwaza na nzinga mibamba, ya ufanya nuni ye uhe, wana mfwari we mwanama djalimu. Yatsushindwa na ufanya ze nuni zidwe uha uhawani, na pvo si wanadamu sina akilani izo no karino paro shinda re uhe. Yatsushindwa, yatsongeza ze nuni zo udjo ubuwe emapviho ze uha, sha wakati tsena zo udjo azitsanganye emapviho na pvo ngaze uhao, Mngu ngwambo ukaya kamdjaona, bo wanadamu, ما يمسكهن إلا الله, na pvo ko uzizingaro, uhawani zendao iho illa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye nde yaziziya zitsiwe. Ye nde yaziziya zitsiwe. إن في ذلك, hakika oharumwa izo mwaona, na nde ze nuni, apvo ze uha ziloho madjarangani zitsohuwa, لآيات, hakika ila mwengoni mwa ze alama ne kudra za Mnyezi Mungu, لقوم يؤمنون, sha izo alama na kudra ya Mnyezi Mungu hosoni mwa waaminio Mnyezi Mungu. Ala, pvaha wanadamu ikao beshe wamba kweli wo kwakiri. Pvaha hiri mwe heli. Hiri mwe akina mdjini kaidi. Ihidjuwa. Ndo wazuguwa. Ukwana ndrongo nyangu. Hena za hamba wotsu amba hena riwane. Zo ndrongo za msinadi, mi pvanu mi tsika mzuguwa. Hala. Bahi, mzuguwa ngodjo mweleza elewe. Shwetiso. طيب. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. Mnyezi Mungu Hamfanyiliyani bo wanadamu harumwa ye malaho yahanyu mdingo ueshi, hamfanyiyani sakanan, mahala ya utulivu. Hafanye malaho yahanyu yake nde mahala yahanyu ya uvumliya. وجعل لكم من جلود الأنعام, Mnyezi Mngu hamfanyiyani tsena ulawana neze ngozi yaheze ngamia, neze mbe, neze mbuzi, ne magondzi, izo nde zambwao al-an'am. Mnyezi Mngu hamfanyiliyani tsena oharumwa ze ngozi yahezi nyama izo, بيوتا, hamfanyiyani heze ngozi izo mdozifanya tantsi eka mroho midjini mliyo, hamwendo mwaeshi, mahala ya hule ho désert au ho msiruni, mrohe ze ngozi izo, leo ngaridjo hamba mrohe maparila. Mwende mwafanye tantsi mdjo mweshi yapvo, mtsilowe, mtsiremwa ne le djuwa, hata pvo, eka rendo harumwa hedji, si uzieshi, eka Arafa, si uzieshi, eka ngasi Mina. Idha Mnyezi Mngu ngurambiyo ukaya Mnyezi Mngu, ho ujuzi wahahe, ye nde yamtriya ne ilhamu yodjuwa mfanye nyumba ike makazi yahanyu yoeshi. وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا, hamdjailiyani tsena mdjo mlekeze, mtsune ze ngozi yahezi nyama ika mle nyama, mrenge ze ngozi yahezi nyama izo mlao, mzifanye nyumba ya ueshi eka mroho midjini, tsi bahi, تستخفونها. Nyangu ho rwawa, kamna uona udziro, hukaya nge mrendo andza pvuwe mna pvala rwawe. Idjo kiri, mdru arwe le pvala lahe uha, hwenda hondze. Kedjo kiri, eke djo kiri mdru yarwa tantsi. Idjo kiri, yo nde mana Mngu ambo تستخفونها, ngamdjo uona wangu ho rwa ze ngozi izo, hwenda dahu, يوم ظعنكم, entsu mdjo kauroha ho midjini, ويوم إقامتكم, nane eka nganyu makazini ho harumwa ye midji yahanyu, kapvatsi udziro wo mdru urwa mna ipvandre wa ngozi, yende yamhimise, yambwandaze le djuwa ne mvua. ومن أصوافها. Ulawana tsena ne sufi yahezi nyama izo. Emwendza sufi gondzi. Ndele puzi lahe gondzi lo hambwa sufi. Ngamdjuwa ukaya magondzi, yo uretayelwa hena mwaha. Wandru urenga mikasi, warenge magondzi, wayapvuwa e mavuzi. Ile ifanyiwao ze nguo za ghali ripvayao za sufi. Yo lala, na dara za upvishiya. ومتاعا إلى حين. Na zindru za urumiya msiterehi, hata entsu mdjo uparwa ho djumbe la Mnyezi Mungu. هذا معنى الحين. Hata entsihu mdjo kauroha hunu dunia. Amono hama rerenge wakati mwindji leo. لكم, Mnyezi Mungu hamfanyiliyani, مما خلق, oharumwa izo yaumba, ظلالا, nyivuli. Ngamhundrao mvuli harumwa mri. Nyi udjuwa henda mkantsi ntsini mwa mri, mhundru mvuli. Sha nyi udjo ukantsi ntsini mwa nyumba, mhundru mvuli. Mdjo djo ukantsi tsena ntsini mwa mlima, mhundre mvuli, ntsini mwa mlima, ndjamba uhozi. Mana kambe heli yo pvona mdji wendze madzina yayo yo mayili. Pvona mdji uparwao ntsini mwa mlima, wo hambwa tsena uhozi. Tsika ukusudi nambe ho kanga wandru pvanu watsudjuwe midji. Engo fikuru kama mtsodjuwe midji ilo Ngazidja piya. Na pvo tsizalwa hale. Apvo nge ono mi nazalwa hale ngodjo wazalwa nyumeni. Eka ngwandzo udjuwe ngodjo mwa fasi. Omdji uwo. Kabla fasi uheya, omdji udjo huhelelea handani, wo hambwa Uhozi, ya Mitsamihuli, au udjo hambwa ntsini mwa mlima. Hoka kweli ngapvo mlima, halafu mdji nguwo ntsini. Zapvo watsoka ukaziwa, emidji, yo ngiyo mindji, yahimilwa ni milima. Ngiyo mindji, hata uziyo. Na wawa omhu. Tayi. Zetsino ngoza uheza ndro usiu. Hata. Hata. Ede mana subuti nazamba. Kapvatsi mndru adjo hausiu. Ba hamba uka mdjini hao ngapvo mlima mhu hao. Ye mtrume atsutrendeya hausiu. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال. Nde milima. Ehe, hausiu. Tayib. Mnyezi Mngu ngurambiyo, والله جعل لكم مما خلق ظلالا, Mnyezi Mngu hamdjailiyani oharumwa izo yaumba, zindru za humfanyiyani mivuli, وجعل لكم من الجبال أكنانا, hamdjailiyani tsena oharumwa emilima, mapvanga yondji ya mbwandaye, eka ngamtsahwao, nganyahara, mwende mwabwandaye. Awo katsi hauhara. Djo kiri le djoto lendjeze mndru andje pangani yahundre hawa idjo uka ndje maho pangani rahana. Hondani. Ngammonao. Hata mtrume. Opvahanu yakahenda yakentsi hata yero wo wahi لأول مرة. Tsi ndo harumwa e gharu Hira. Ndo harumwa e gharu Hira. Idhan Mnyezi Mngu hamba uka hamdjailiyani tsena oharumwa izo yaumba tsena, أكنانا, mapvanga yodjuwa mdjiye. Mtrume handjiya oharumwa le panga la Hira, apvo yakahandza, yakahenda yakentsi ndo fikiri, nge yerewa wahi. Harudi handjiya oharumwa panga la Jabali Thauri, apvo yakaufanya hijra, ndaye na Sayyidina Abu Bakrini As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tsidjo handza, ngamtamani. Heni saba djo vumbulwa sahaba mdzima, nari mtsangi. Rambe radhiyallahu anhu, hoka ngapvo wambo zindru watru. Kweli, ngapvo wambo zindru watru. Sha ngari walinda. Aridjo uona. Enda sina wo walo uhwema ndawa. Tsika siswiri. Uka si nde rilo oharumwa e haki. Eha, wallahi, ekaya leo o usilamu uriwaswilisha, uriwaswili بفضل الله ثم بجهود أبو بكر وعمر وعثمان وأصحابه. Hasababu ndawo, usilamu uriwaswili, apvo nge kari weshiya lazima rambe uka رضي الله عنهم. Lazima rambe. Rentso wasaya, ridjere ndrawo ne usiku ridjo kahosa mindru sinao. Wadjo utsabwatsa. Ebaye wadjo utsabwatsa mba. Tsi ndasi, si karina utsabwatsa. Waka mndru yatsabwatsa, wo mndru yazingamanye. Na mndru djuwe kingazidja itsise. Mi memba pvinu nidjuwao, tsika udoisha na mze Mufti Fundi Said Muhammad. اللهم اغفر له وارحمه. Hoka, mtswamba ka udodjuwa kingazidja. Hadjura hana uka hadodjuwa. Kwezi, mbaba, kwezi. Usiku tsisha mze Mufti haka ufasiri ze aya zila zo mbili. وسيق الذين اتقوا، وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Hambe ndri, wahonkwa. Waka mndru yehonkwa apvo, yedore mwambuda mbaba nutsapvo. Ekalima وسيق. Hadja oharumwa ye aya ya pvili, وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا, hamba warapvwa. Waka mndru yerapvwa yopvulwa zigelegele na matari. Na pvo ekalima ndzima. Sha randzi wanu ngwendo hwema, warapvwa. Randzi wala ngwendo udjela, wahonkwa. Akaudjuwa. Akaudjuwa ekingazidja. رحمة الله عليه. Tayib. وجعل لكم سرابيل. Mnyezi Mngu hamdjaaliani nguo za uvaya. تقيكم الحر. Nguo mvaye zimbandazeni le joto. Mbona kadjavumbuwe baridi pvanu? Eze nguo izo zotso bwandaza bahi le joto, sha zo kazibwandaza le baridi. Maana tsuvumbuwe baridi pvanu hese ivumbuo harumwa ze aya za mwando zahe sura woyi. Hamba, والأنعام خلقها لكم فيها دفء. Mnyezi Mngu hamuumbia ne zinyama, harumwa zinyama izo ngamdjo hundra zindru za uvaya zimfanyieni namna ya humbwandazizani ye baridi. Randza avumbuwa hule nguo ukayo ubwandaze baridi, hunu nguvumbuwa ukayo ubwandaza bahi ye hari. تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. Na mavazi ya saya, ikaya mvaya, yadjo humbwandazani, بأسكم, izo mtso udjipvwa zo nehe. Ngapvo ndrongoo ikao, nge mwanadamu hendo roha djau ishwe tiso. Hau, nge hatsozalwa dje usiku yazalwa. Horoho dahoni hatsoroha mndru yazalwa. Ishwe tiso izo tsi mbiyo. Idha Mnyezi Mngu hafanya nguo zoribwandazize baridi. Harifanyia nguo zoribwandaziza le joto. Sha harifanyia nguo ikao zotsorisitiri, ritsende nayi, ritsende wazi. كذلك يتم نعمته عليكم. Ndeheli iyo, Mnyezi Mngu ngumtimizizo ne neema yahahe, harumwa ze neema yamneemeshani, لعلكم تسلمون. Ha utaraji msalimu amri bo wanadamu, hosoni mwa Mnyezi Mngu. Neka mndru asalimu amri, yapvo hena yahamba renda, mndru renda, hena yahamba uka rantsi, mndru rantsi. فإن تولوا. Eka wandru wadjuse mafuzi. Hadha maana تولوا. Eka wadjuse mafuzi kwadja salimu amri, فإنما عليك البلاغ. Eza ho bo mtrume ndo tswambiyo wandru eza lazimu wambiye. Weshiya iyo shuhula hawo, kwadjeshiya iyo shuhula hawo. فإنما عليك البلاغ المبين. والله سبحانه وتعالى أعلم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. فاغفر لنا ما مضى يا واسع، لو كنت أعلم إياي ما أوقره، كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. من لي برد جماع من غوايتها، كما يرد جماع الحل باللجم. كما يرد جماع الحل، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. فاغفر لنا ما مضى يا واسع إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي نورا يا الخلائق عن الورى ننافي. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى ورحم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق لكل حلالا دائما، وأخلاء أتقيا علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم الستار. وصلاة الله تعشى المصطفى من إلى الخلق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح. إلى حضرة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلهنا، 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 أنت المجيب المضطرين إذا دعوك، أنت المجيب المضطرين إذا دعوك، أنت المجيب المضطرين إذا دعوك، اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، ونفس لا تشبع. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.